dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo itaasardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulima ken agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Idinagbalin ang Bakas, Datino, kan Piloy. Idion unana a panawan ubing, adadwa a barito nga agkabsat. Nakaro ti kinabangad dagitoy, kat saan a maanawa ti amada, ani kutoy. Kanayon nga agsakit ti ulo ti amada, gapo iti kinabangad ken kinasadot da. Agtakaw da payan. Iti may sanggal daw ken. Tinok! Piloy! Ayan nyo! Ada kami dito isang ati kayo, tatang. Bumaba kayo dita, tatulungan da ka, mangsagad ka dagiti warayo dito'y parangan. Da kayo latong timang sagad ka dagiti warami, tatang. Agay ayam kami palang kani manong tinok dito isang ati kayo. Basta bumaba kayo dita, tatulungan da pa'y ngagtrabaho dito'y balay. Saan niya kayat ti bumaba, tatang? Bunyarod. Talagang awan ti may tultulong yung ubeng. Nagsasadot kayo. Kapsat ko, Piloy. Kita am titagila ko ni Nana Kiring asaba. Ha? Nagado? Ala? Unyag paiso, manong tinok. Sumurot ka kanyak. Sa dino? Si putam ni Nana Kiring nagtalikod. Tagtakawak iti saba ala ko na. Sige, mapantang aro din itayan dagiti lako na asaba. Manong, tayo ni Nana Kiring. Nagtalikodan. Bundang ngayak nga rodan nga anayan ti saba. Dara sumagaw atan ti saba. Takanintan. Manong tinok. Wen, ala kung to saba, ala ko na. Hoy! Ha? Apay nga nalayo tila kong asaba! Nasimutan na ta ating turaitan! Ay, tanga rodan! Hoy! Ang subli kayo! Hoy! Dara sa manong! Dara sa manong! Sige! Anya? Nagtakaw iti sabadag iti anak ko, Kiring? Wen, kapsat ko to'y. 5 piraso tinaitaray da alakok, asaba. Maaramid pa yan dagiti anak ko ti agtakaw iti kanenda. Kit adamit makmakan dito'y balay. Ay, saan anasayhat nga ubing dagiti anak mo, kutoy? Saan dala ang anabangad? Agtatakaw da pa yan. Ala, bayadak langan ti saba nga intaray dagiti anak ko, Kiring. Mangibabay dagiti nga agkabsat. Apay ang nagtakaw kayo iti saba iti pagtagilakwan. Ari namanan milang dagiti saba, tatang. Anya? Dagas da di ngay naramid yo. Ay ayam kami lang kani Piloy kabsat ko. Wan tatang, rabak mi lang dayjay. Basta saan anasaya at naramid yo. Binayadak dagiti saba nga inalayo. Ha? Ala, mapantayo ijay karayan, taintay burakan ti rama. Taimbaglaan nga sidain tayo dagiti maala akape. Masadutak, tatang. Oransak, tatang. Masadutak mo ta sumurot kada kayo ijay karayan. Agay ayam kami langan ijay parangan. Unay kayo laki din aya, anak ko. Awanin ti may tultulong yo kanyak. Taday talatan agay ayam ti aramidon yo. Hindi kayo kadi maragsakan iti aramidon mi, tatang. Saan nakamaragsakan iti madingar aramidon nyo? Awan lang nga rodan ti maitultulong nyo dito'y balay. Agtakaw kayo pa yan, iti saba. Piloy, kita am daw jabado. Nagpintas. Unyag paiso, manong. Kahit ko di tabado, taburburan. Agsipot ka, Piloy. Ano taramidan ta? Takawon ta day tabado aburburan. Saggay sa tabado. O sige, alaan ta. Agsipot ka, taitaray ko tibado akayat ta.
Kartingan tagtaray, Piloy. Saan aron bang makamatan tatagiti tattao? Manong Tinok! Napartaka nga taray! Lamang taadago si ti kasamakan. Tapno saan data makita dagiti tattao? Kaasimat ni Kotoy. Ha? Apay ana ibagam akaasin ni Kotoy. Lumay. Kasano? Nalabasan ti kinabangad dagiti putot na. Pulos adinan madisiplinaan ida. Ay, wan nga agpaiso. Taagtakaw da pa yan. Ay, katno tinakaw da ti tagilakok asabay din na minsan. Naamwak nga rod ang nagtakaw damanan ije pagtagilakwan iti badbado. Anya? Nagtartaray dagiti ubeng. Ket simpok da kano iti kakawkawayanan. Iso asaanen anak kita dagiti tattao anang kamat kadakwada. Kuna siguro dagi dyan nga agkapsat kat ay ayam laang ti amin nga aramiden da. Ay, kasano laangan ti biagdan no kas talatan tar aramiden da? Ay, dagi dyan laang mat nga agkapsat atinok kan Piloy tiriribok dito lugar tayo. Wan nga rod, ubing da pa'y laang ngamdakasan ti ugali da. No kasaritan pa'y dagi dyan nga ubing kat katawaan da ka laang. Iso asaan anasaya at ti sursuro da ngagkabsat. Nasaya at nakita kayo ngagkabsat dito'y paraangan. Apay ka din na Lumay? Amuyo ka di. Nakakaasi ti amayo, taik-ik kanyo iti sakit ti ulo na. Ha? Apay ngagkatawa ka, Tinok. Pakaragsakan meter aramiden mi. Una na, naragsak kami ti kasto yung aramiden mi. Una yan. No si bibiyag pa'y kumati inayo. Saan anaragsak gapo iti nagmadingar aramidan nyo? Ala na Lumay, naglawag kayam ti abot dagong yo. Anya? Naglaad kayo. Ay, una yun dagito yung ubing. Taaguyaw da pa yan. At da kayo manin dita sa nga ti kayo nga agkabsat. Tulungan da nga agtrabaho dito'y balay. Sa balam day tatatang. Unya rod, agay ayam kami pa ni Manong Tinok dito isang ati kayaw. Madamati pa nagluto, kanak ko. Adupay taramidag. Isu atulungan da. Kabalang nga rod day ta. Ay, onay kayo laki din ay, anak ko. Talaga asakit yung ulo kayo nga agkabsat. Aglabaak pa'y. Nagado, nagmurangan nyo. Kabalam day tatatang. Uy tatang, kabalam day taramiden. Baybayan na kami lang nagayam ko ni Manong Tinok dito isang ati kayo. Tapakaragsakan mi dito eh. Saan ka di Manong? Makamo kayo, no didak amo tulungan. Sadot kayo nga, anak ko. Ada aramiden ta Piloy. Anya day ta Manong? Kampay idi. Natinag ka manipod iti sang ati kayo. Anya? Pagdanagan ta ni tatang. O sige Manong Tinok. Ada iji unag tibalay ni tatang aglutluto. Agpokawak asikaket natin nagmanipod iti sang ati kayaw. Sige Manong. Kaya't ko day ta na panunot mo. Ada. Agda ka Takampay ide ket natinag ka. Taayabak ni tatang aglutluto iti kanin tayo. Sige Manong. Aday ta, nakaidakon. Sige. Tatang! Kartingan nyo tumasidid! Natinag ni Piloy iti sang ati kayaw! Tatang! Ay, sos! Natay samutin ni Piloy na tinag iti kayaw. Nga rin tatang, natay samot ng tikabsat ko. Apay kami na di mo kinita na imbag tikabsat mo. Nung matinag no saan. Tatang! Ha? Sanak pa natay tatang! Rabrabakan kayo laeng! Anya! Loko kayo nga ubeng. Kung nagnoan yan tinapasamakin ka. Nagnervyos kayo mo tatang! Nga rin tatang! Nervyoso? Unay kayo laki din nga ubeng. Pinanawag yilot-lotwag iji balay. Adasok! Ha? Ti balay! Ala! Maruram! Unyag pa Maruram ti balay! Una yan daytoy ang napasamak iti balay tayo. Tinok, Piloy. No saan da kumarinabak? Saan anauram ti balay? Anya nga binti na arami dagiti anak na yan. Tatang! Pinanawag nga mintilot-lotwag.
Iso na paypayak. Kat naura man ti balay. Tatang, agaramid kayo manan iti baro akalapaw tayo. Anya, saan akas ka rin na ti agaramit iti baro akalapaw tayo? Anak ko. Kutoy! Lumay, agyaman nak iti panang tulong yo kanyak. Tapno masabsaban ti apoy. Awan anyaman na. Kadwak mat nila kay ko anang sabsab iti apoy. Ay na, kasano kayo itangay? Sa dino ti pagnaudan nyo. Diyak amo lumay. Awan pa iti pagturugan may. Sika bakit? Anya tararamidom diti lugar mi? Anya dito gigama magarapon? Ay, agas ko na ito'y linaon, ti garapon, ubeng. Ada ka di kwartam dita? Apay ti kwarta, ubeng. Ikanda kami. Ay, awan ti kwartak. Magmagnaak nga ro, damapan iti adayo abalay ko. Adamat igam mo asa ba? Wan, kanak na ito'y kabayatan ti panagnak iti adayo alugar. Ado na itaasa ba? Itad mo langin ka na kami. Ay, saan ababalin? Tabalon ko na ito'y. Kanak no mabisinak. Magtuikit din. Ay, apay ngay naagaw mo kanyak ti saba. Manong, tumaraytan. Tanaalat amatin ti saba. Ano mga tararamitan nyo dito, Upeng? Hoy, kumanaw kayo. Mga agaramid kayo malamit ang kalupon. Takot mo, takita nga upeng. Tama nga nagtakaw da. Apay papanawin da kami ngay. Katsan kami mat nga agaramid iti saan nga nasayahat. Nagpaiso. Saan kami nga agaramid iti saan nga nasayahat? Awan tinasayahat na naramid yaw. Da kayong Upeng. Kumanaw kayo dito pagtagilakwan. Kung nagpaiso, at amanin inaramid akalukwan, dagita nga upeng. Tayo nagaw dati sa bati bakit itay laang. So nga po tayo dagita nga upeng. Ta saan daan na sayat? Kutoy, adon timang busbusor kadatino ken piloy nga anak mo. Lumay. Nabannuga ko na mga aywan ken mangbagbaga kadagiti anak ko. Talaga nabangad ken sulpeng da. Ay, awanin ti mangayat kadakwada dito lugar tayo. Kinapudno na. Naumaak pa yan kadakwada. Anya? Awan ti respeto da kanyak. Ti amuda ket ay ayam lang ti amin. Kutoy, Saan akong anaragsak kadakwada? Nauram ti balay mi, gapo kadakwada. Rinabakdak anatinag ni Piloy, manipod iti sanga ti kayo. Ngumsaan mo't gayam. Pinanawak ti lutlutwak, iso nauram ti balay a pinatakder mi iti daydi asawak. awanin ti mayat a kaaruba kadakwada. Gapo iti madi nga ugali da. Lumay, inaramid kun amin a kabailak. Ngam talaga ajak maisuro ida anasayaat. Katawaan dak lang, no da ibagak kadakwada. Piloy, kasmanin iti sigod. Anya taramidon ta, manong tinok. Agtakaw ta kadagiti tagila ko asaba. Kanda do mapay aprutas. O sige, mapantangaro din. Ay, manong, ada nagpalang a babae. Dakas kayo nga ubing. Nabayag a pinaliiw kayo. Ngam saan kayo latangag balbaliw. Nakakaasi ti amayo. Ngam katkatawaan nyo laeng dagiti pamagbagana. Saan kayo anasayaat nga ubing? Isa arumbang laeng amadusa kayo. Ana? Asino kayo? Siyak jay bakat nga inagawan nyo iti sabah. Anya? Sinubok kayo. Talaga gayam ang nagdadakas kayo nga ubing. Manipod ita. Agbalin kayon asonggo. Saan? Nagbalin a bakas dagiti agkabsat at tinok ken Piloy. Saan da anasaya at nga anak. Iso adino sa ida ti engkantada. Uray anya a pamagbaga dagiti nataengan ket saan da adengdenggen.
Ngam iti panaglabas ti bulan. Gapo iti nalaos a panagbababawi dagiti agkabsat. Insublimat laeng ti engkantada. Ti sigod a kinatao da. Katsipod idin, nagsingsingpat ken naggaggagatdan. Bueno ubing, ditan tinaggibusan. Ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Yalong Bulliser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.